Да, вот это вот.
Вони. Samo zgradba ampak se naredi pač tisto možnost, od takrat družine živele. In zraven je televizijska, ki je to tako iz 11. stoletja. Maar Himmel, hoe moet het horen? Laat het in de hemel. Hè? Je ziet het goed al. Ik heb het bij de kaart, dus nee, dat is